Ya, tabi peninga, selamat betemu baru kitai begulai enggau aku baka selama ba tampung ensera nyidi tu tusun ti ke 24 ke sekali tu. Nyadi ba tusun ke 23 nyin tadi dah kitai ngetu ba senentang mata lang nyangkai ke nyau tepeda ke siti sangkar. Ba bilik siti nya din. Lebuh iya nya tadi ke agi bepantap ngelaban bala jin ba ruai nya dia neh. Au ke jagin nya tadi dah peninga minta ampun laban enda patut ga jagin tu tadi tepeda ke sangkar au nya ari tanju terus ke bilik enti ukai ari ruai. Sangka nama nya kini ku ati Lang Nyangkai nya. Meh tu orang empu tadi. Endang iya agi benung betumpu ke bala jin ke bisi bemua iya dia peninga. Nya meh kenu ku bala jin nya. Pen lalu tepelanting sekeda nya tadi bisi ke nyu nama nuju jagin kia. Udah bala jin nyu abis ditumpu ba endur iya nya, iya pen lalu tama ka ngagai bilik ke bisi sangkar nya tadi. Jagin, ku iya. Ngangau ke siku nya. Au nya meh tudah Jagin lalu malik sereta ngemeda ke jin ke ditumpu lah nyangkai nya tadi datai nuju iya. Iya pen lalu miau ke tungkat iya ngagai tunga pala jin nya. Peda adep separ pala jin nya pambar dipalau iya. Darah kapak ngira da peninga meh meranchit meh ba sebelah dinding dia. Au meda nadai agi. Jin nya dia nyadi jagin lalu nitih ke lang nyangkai tama ke bilik kin au iya ke dituju lang nyangkai nya tadi ba bilik nya. Datai iya dia seduai iya lalu entudi pangan diri lebuh ke udah ditisi sangkar nya tadi neh dia seduai sama meda baka ke bisi utai meng kebut ba dalam sangkar nya. Meda baka nya tadi neh. Ai nyangkai tu lalu ka munuh tai nya iya. Oh anang ku ai mengah. Ku Jagin nagang iya tadi. Kerunung tungkat aku tu enda bemunyi maya ke semak utai tu. Enti utai dalam sangkar nya jin tentu kerunung tungkat aku tu sigi bemunyi. Ku Jagin nya madah ke Lang Nyangkai nya. Oh ninga jaku Jagin munyi nya dia tudah Lang Nyangkai tu nyuna nyadi ga deka munuh. Utai ti dalam sangkar nya tadi dep ninga. Jagin tadi bejalai nuju dinding lalu ngerumpang dinding nya ngena tungkat iya. Nya meh panca bulan ke terang tadi lalu tama manchar ke dalam bilik nya. Nya seduai merati ke dalam sangkar nya dep ninga bisi dua iku dipeda seduai amat kurus penapat tu tubuh sedua iku nya. Nyu isi ngerambit enggau tulang ne. Jaku pemensia dua iku nya enda meh ulih agi. Au meda baka nya dia Lang nyangkai tu lalu mansang semak ke agi. Mata iya enda pepesap merening mensia dua iku nya. Diperati ke iya enggau silik muas iya nya baru iya nemu mensia dua iku nya indu. Mensia dua iku nya pen lalu mansang semak ngagai Lang nyangkai. Meda seduai nya mansang. Lalu Lang Nyangkai tu lalu mabak ke pintu sangkar nya. Nama seduai nya indai? Endo. Aku tu indai anak nuan Lang Nyangkai tu. Ku Lang Nyangkai nya bejaku. Ninga tudah Lang Nyangkai ke munyi nya, nya indu dua iku nya tadi pan lalu mansang nuju Lang Nyangkai. Dia dah Lang Nyangkai tu lalu merap seduai iya nya. Kasih seduai dia si lama amat aku udah ngiga seduai. Sangka aku badu meda seduai agi meh aku tu. Ku lah nyangka iya merap seduai enggau sabak-sabak. Nya meh tudah lah nyangka iya nyium penyium indai nya tadi enggau menyadi ti dikesayau ke iya. Au nemu nya seduai nya tadi meh peninga bini enggau anak dara niang tuai rumah Lijau ke dikumbai sida udah parai ngelama tu. Meda utai nya baka nya, dia Rejagin pansut baru ke tanju. Datai iya da tanju, iya mantaika kerubung tekura pirak lalu mansutka umpam seduai umpi. Pansut da dua iku nya tadi, iya perlu madah ngagai seduai dua nya. Bunuh ambis bala jin nya siku pen enda meh tau idup. Sida ambis semua endur. Bunuh lengis ninga. Pia ku Jagin. Au tuai Jagin. Ku seduai dua nya nguing. Au udah nya Jagin pen pulai baru tama ngagai bilik nya tadi. Simpan dalam tu dulu seduai iya unggar, ku Jagin nyuak ke kerubung tekura pirak ngagai Lang Nyangkai. Au indai ambu enggau menyadi ambu Lang Nyangkai nya pen lalu disimpan Lang Nyangkai nya tadi dalam kerubung nya. Au udah nya Jagin lalu mai Lang Nyangkai nya pansut ke tanju kin. Udah api. Pia da ku Jagin ngangau ke kaban iya nya. Au nya meh kenu ku kuda api nyu nadai betangguh lalu terebai nuju kangau nyawa Jagin nya. Datai semak ba pelaman dia ngudah api pen lalu engkebap ke sayap iya. Enda utai nya meh tekesai magang bala jin jamah kebu sayap kuda api. Udi taban ke nuan tuai tu pulai ngagai dini ambun diatu jampat. Ku Jagin mekat ku Diapi. Kati ku kita deh unggar? Ku Lang nyangkai nya tak bejaku. Anang irau ke kami nuan tuai. Nadai mayuh agi sida jin nya. Tembu tu legi ku mai bala kitai pulai indai enggau menyadi nuan nya idup ke dulu. Pia ku Jagin nimbar. Alai gudi jampat mupuk diatu, ku Jagin madah ke gudi api. Nya alai gudi api pen lalu engkebap terebai naban kelang nyangkai pulai ngagai dinding ambun. Udah nya Jagin lalu engkechit ngelawa anchum. Adai! Nuan nitihka gudi api diatu. Tuai lang nyangkai bisi nepan enggau gudi datai ba dinding ambun ubat nuan indai enggau menyadi ambu iya ngena kantung pedu nuan nya. Alai diatu nuan jampat. Pia ku Jagin tadi jaku enggau anchum. Laban anchum tu kada peninga. Ke enda kala mantah jaku Jagin, iya pen lalu mantai ke daun limah limbi iya lalu nerebai kediri nitih ke kudi api. Haa nyau ke tawas hari dia da bala jin ke agi bisi ti udah lemik tulang magang diamuk sida. Tuai rumah antum enggau tuai rumah empari sama duduk kediri ba dunjung bangkai bansa jin. Haa nadai baka anu akih pia ku Tuai rumah empari nya nanya. Bakih iya tuai rumah antu. Nadai akih mina kelelak aja pia ku siku nya. Agi bisi bala jin nya. Nuan agi ka bedengah pia da ku tuai rumah empari nya nanya baru. Eh kapa enda bala anak nembu awak ke sida iya bedengah mayuh agi ku tuai rumah antu nyaut seraya seduai ke merati ke bala rayat ke agi banyak nya enggau bala jin. Peda enda lama udah nya, bala jin pen nyudah abis dibunuh sida ida peninga siku nadai meh idup. Au udah nya tadi kana pen madah ke antu raya tiga iku nya ngasuh sida tiga nya nugong ke bangkai jin nya ba tengah laman nya dia. Nya alai sida tiga nya pen lalu nugong ke bangkai bala jin nitih ke dipadah kana nya tadi. Au nya meh mata panas udah niki manchar ngagai tugung bangkai nya tadi dah peda bangkai ke bedunjung nya lalu angus dipanchar mata panas peninga. Semina debu aja meh ke agi tinggal ba dia. Lebuh ke tuai rumah antum enggau tuai rumah empari berati ke bekau sida ba menua nya dah. Nya meh seduai tekenang ga peninga ke tudah kaban seduai iya niang Tuai Rumah Hijau tekenang ke maya sida tiga di menua nya ngundang pangan diri. Undang ngira nya maya ke rami tauka bisi penusah. Seduai ngenang mega sida tiga ke suah begulai berandau ketawa enggau pangan diri. Pemanah penyiru Tuai Rumah Lijau sigi nang dikenang seduai belama. Sinu ati seduai meda rumah panjai menua Renyuan Madu nyau baka temawai pengudah ke ditapat ke bala jin ngelama tu. Peda enda berasai nyau belai ga ai mata seduai da peninga ingat ke semua buah kenang maya niang ke agi idup. Enti udah tembu semua aram meh kitai mupuk mulai kediri. Umbas iya ga penyauh kitai ke bejalai tu legi. Legi kitai meresi diri empu ba sungai dia. Pia ku Terumah Empari ngerah semua bala sida. Ninga munyi nya dia sida pen sama mupuk ninggar ke menua Renyuan Madu. Kayau sida ke sekali tu udah peninga chelap lindap laban nadai ga bala bakal sereta bisi parai laban Petara sigi nang nasib meh agi nyangkung sida iya lebuh nya. Nyadi leka kitai dulu bala sida tuai rumah entum, tuai rumah empari tu dah peninga kitai deka ngenang di menua Nining Ambun. Au nyadi maya tu indai enggau menyadi ambu lah nyangkai udah diberi anchum ngirup ai kantung pedu Bunsu Kenali. Dia seduai pan dipeda nyu kering agi. Seduai nyu udah ulih enchapai nyuap kediri utai dempa. Terima kasih unggar laban udah nulung aku ngeraika seduai nya, ku Lang Nyangkai. Iya ka jagin ke ngasuh aku nitihka kita tadi. Aku nadai nemu utai tak nitih ngapa, pia dek ku Anchum nimbar. Au. Udah pulai kini unggar aku nya. Enti nadai iya bedau datai ditu kami tiga tadi. Reti endar ga gudi api senurut utai ti ku iya, ku Lang Nyangkai tadi bekenang ke Jakin. Iya ari mit gudi api nya ke begulai enggau iya tuai, ku Anchum nimbar. Tuai, bala sida tuai rumah antum udah datai ba pelaman dia, ku siku ari jaga nya tadi madah ngagai Lang Nyangkai. Ninga munyi nya. Seduai iya anchum pan lalu beguai ngelawa sida ke baru datai nya dah. Nang nyangkai pan lalu tuchum iya meda au gaga iya da peninga semua bala bisi magang dah sampal da pulai. Bah lapa kita bediri dia dah niki ke atas kitu ku Lang Nyangkai tadi ngelalu ke sida nya. Datai ba ruai Lang Nyangkai lalu ngasuh bala dayang iya tadi ngenah ke utai dempa ke sida ke baru datai nya. Sida sama bela gaga mah peninga meda pangan diri ke nadai ngawa. Kati baka indai enggau menyadi nuan dah tuai? Ku Jagin nya nanya Lang Nyangkai tadi. Naram nuan enggau aku dulu pia da ku siku nya ngemai Jagin tama ke dalam bilik gin. Indai endo tu meh orang ke udah nulung aku naban ke seduai tadi. Jagin nama iya. Ku Lang Nyangkai nya madah ke seduai dua indai enggau menyadi ambu iya nya. Terima kasih Jang. Enda nemu aku bekeni ke deka malas budi nuan. Dudi hari arap ke Petara meruan nyangkung nuan, Jang. Ku indai tuai nya bejaku. Au ibu, pia mega aku ngarapka seduai jampat gerai. Ku Jagin nimbal. Ah lapa ga aku tu nyau ke enda ingat da nunggal. Nyadi indai ambu aku tu benama Lamban lalu nyadi indu aku nya nya benama Dujung pia aku lah nyangkai tu madah ke Jagin. Jagin lalu nabi jari ibu Lamban udah nya iya lalu betabi jari enggau Dujung. Lebuh ke megai jari dujung tadi dia jagin ngasai ke ati tebalat ke ketap peninga tekesa diri ati orang bujang nya maya nya betabi jari enggau indu dara siku nya. Nya meh seduai tadi ne pen bela sama beguai matak jari ari pangan diri. Nama utai asai tu tak sendat seput disintak nekala aku beketu ku dalam ati jagin. Sapa meh nuan tu bujang? Nama utai dikemuan nuan tu tau ngasuh ati aku tekepang sereta lalu kesal tusah begitu. Pia ku ati au dalam ati dujung ke. Tuai pen sama merening pangan diri. Amat nentu ulih lama beperening ke peninga laban nyu majak ngenyadi ga asai dalam ati seduai. Peda ku tudah jaket nyu bepeluh tungkul idung. Orang empu dujung pan pia mega nyu kekasak duduk ngan nyadi jenuh da siku nya. Seput majak ga sendat disintak ba keruang dada. Bah aku ka pansut keruai dulu tuai enggau bala betunga ba ruai din, ku Jagin tadi madah kelang menyangkai. Au meh unggar lagi aku nitih ga pia da ku Lang Nyangkai nimba tudah Jagin. Jagin tadi pernah pansut keruai lalu duduk kediri begulai enggau tubuh mayuh ke benung chapuh di ruai nya din. Taja iya nya tadi peninga ke udah duduk ba ruai nya dia tang ati iya agi di bilik nya din bekau ke udah betabi enggau indu dara di bilik nya tadi. Nama main ati aku tu tak beketu ari tadi ngagai padu-padu kesal ati tu. Ku dalam ati iya ga. Ati Jagin tadi. Nu peda enda lama udah nya dia deh Lang Nyangkai pen pansut ke ruai. Lalu bejaku. Tabi semua bala kitai ke bisi ditu, aku meri besai terima kasih ke sukung sereta tulung bala kita semua. Beduduk ari nya tadi, pengawa kitai pen udah mujur, kayau kitai pen chelap lindap, pia deka ulah nyangkai. Ari nya tadi, aku bisi dua pekara ti deka dipadahka aku ngagai kita ke sama bela bisi ditu. Kesatu nya, aku deka ngamatka jaku aku ti deka nulung kita ngelaban bala jin ti deka nyerang Betong Tunggar ila. Aku mega deka ngasuh bala aku nulung sida tuai rumah Empari ngentak rumah baru semak rumah panjai tu rumah Antum diatu. Pia deka orang nyangkai nya madahka penemu iya. Au bala rayat iya dini ambun nyanggup pengawa ti dipadah ketuai sida nya tadi enggau nengka gaga ati peninga. Au nyadi berita ti kedua tu bisi lain mimit. Laban tu sekira ke peminta ari aku nuju ngar jakin. Ku lah nyakai nya. Nino. Dagin ada tekenyit. Lalu malik ngagai lang nyangkai da. Lium pen tekenyit mega au pejagin tadi. Ninga nama anak bujang iya disebut ba tugung mensia mayuh dia. Nama utai nya da tuai? Ku Jagin nyau kekatat nanya. Ukai utai jai ga tunggar tang aku arap nuan setuju nerima utai ku aku tu legi, ku Lang Nyangkai. Sebut dia meh wat awak ka kitai bala mayuh sama ninga ga, ku Tuai Mantum nimbal. Begitu ku iya tuai. Aku minta Jagin jadi enggau menyadi ambu aku Dujung. Ku Lang Nyangkai nya bejaku. Iya ga maya tu Jagin benung beirup kai tuai peninga. Au nya meh tudah ke nyau ambis sedekan peda ambis sambur ai tuak tadi ari mulut Jagin. Bebenik mata iya ninga jaku Lang Nyangkai nya munyi nya. Lium seduai terumah entup ngemelut mata beperening pangan diri. Ba, saut nya jang anang ngasuh orang nganti lama, ku apai iya lium jaku. Au saut aja meh nya ka anang tak mayuh runding. Tusah endar ga laban malu nya. Nalah pulai tu legi ditanya ibu baru ni menantu iya, ku Jeli ga ketawa nundi udah jagin. Au ga enda patut takut ku rindu. Ku Timah ranchum ga. Seduai ti semak ditu amai aku jangka muk seduai. Ku dalam ati jagin. Nyu gidan da meda ulah seduai dua nya da. Tudah kana tu nyu sama enggau orang rising ketawa ke jagin. Kati saut nuan dah igat. Aku enti ditanya sigi au aja ngi aku tu igat lang. Endang udah lama ka bisi menantu. Ku Lium madah kediri. Au wat saut dia meh orang indu di bilik din nganti saut nuan aja nya. Pia ku Tuan Rumah Empari ngansak Jakin. Nah aku udah nanya endu Dujung di bilik tadi. Iya pen nadai mantah. Udah nyaut setuju nitih ke nuan. Indai pen enda ga mantah penemu aku. Ku lah nyangkai nya madah ngagai Jakin. Enti udah munyi nya tuai. Aku pen baka wai dujung ga setuju meh aku dipadu ke kita jadi enggau iya. Ku Jagin nyaut. Jeli anchum enggau kana penyelalu angkat manjung. Gaga laban Jagin ke udah nyaut setuju. Lalu Lium enggau Tuan Rumah Antum murus dada berasai lantang ati ne ninga saut anak bujang seduai munyi nya. Nya utai ka didinga aku tadi, ku Lang Nyangkai nya nimba Jagin. Aa nama agi rechapuh diri bala beruai dia da udah ninga saut Jagin. Lang Nyangkai lalu tama ke bilik ngambi dujung pansut dujung ke ruai nya bala lelaki ke bukai sama ngenung meda pemajik dujung maya nya. Tudah anchung empu da peninga tekenyit ne enda nyangka iya. Dujung ngemajik nya. Laban kai nama da tadi tak lain daripada tak kurus pendapat. Tang diatu naka pemajik mensia ga ipar iya siku nya. Mata bebendang pemurak tudah dujung maya nya da. Seperencing ku jerita silau merening. Tunjuk nyelunjik. Baka ke diraut. Tudah Jagin tadi nyu enda pansut ke jaku meda pemajik Dujung maya nya. Imai ke dia seduai iya tuai awak ke sama bela meda, ku siku ga meri penemu nundi seduai dua nya. Enda nyangkai lalu nuduk ke Dujung ba sepiak Jagin. Lalu linsum tuchum orang indu duduk ngimbai Jagin maya nya. Udah Jagin peninga ngetung iya aja laban malu ditundi bala mayuh. Dada ni besebut ketap-ketap aja ngi tudah Jagin. Nama mai ku nganti nuan ke nyahut au. Ku Dujung ngelai tudah Jagin. Au enda berasai tuak segelas abis sekali runtu dirup Jagin meh nya. Bah, malam tu kitai deka ngintu diri sereta makai selamat, ngerami pemujur serang kitai lalu ngerami seduai tu ke jadi, ku Lah Nyangkai tadi madah ngagai semua bala ke bisi dia. Nama gaga meh bala rayat tiga bengkah menua nya da peninga. Malam nya ruai amat penuh laban mensia deka meda rami melah pinang jagin seduai dujung. Seduai ti gari ke bala dayang ngena ngepan ke chukup iya manah. Au ba ruai dah sedia tawa ke besai sigi ngi sida lang nyangkai empu dalai seduai dua nya ke duduk besanding. Au udah tembu ngari seduai, au bala dayang ti ngiring seduai dua nya pansut ke ruai duduk ke ba atas tawak. Au dia deh Leo empu au miring ke piring seduai dua nya. Tembu miring piring seduai lalu dipangku. Au nyadi udah nya tuai rumah entum lalu bebiau ke seduai iya. Indai Dujung au ibu Laban tadi nyabak au gaga dah meda anak dara iya belaki. Mina ati iya sinu laban ngenang laki iya nadai enggau meda pengerami melah pinang anak seduai iya. Udah belaki iya anak tu awai enti nuan bisi meda naka meh pengaga ati nuan diatu. Minta nuan nyaga, ngiring sereta ngembing seduai dalam semua pengawa seduai iya. Sayau nuan nadai agi ba dunya awak nuan meda pengerami digaga aka iya lang ngintu adik iya dujung. Ku Ibu Laman dalam ati ne. Peda neritik ai mata iya belai ne peninga. Tudah nya tadi ke ngenang nasib diri iya. Lapa nuan indai nang enggau orang ba ruai din? Ku bini Lang nyangkai nya nanya entua iya. Eh enda meh endu rindu ngemata ke orang aja. Ku Ibu Laman bejaku ngendas ai mata iya. Au meda entua iya baka nya. Kunchi nya lalu merap entua iya. Iya nemu udah baka ni asai ati entua iya maya nya. Anang irau nuan indai. Aku agi bisi ngibun nuan. Tambah mega menua alai endu ukai nya jauh. Ulih dilawa nyema nuan enda betah ila. Ku kunchi hari nya madah ngagai entua iya. Au nama enda peninga berami besai meh menua dini ambun malam nya nyentuk ke pagi agi meh. Bala mensia chapuh macam main dimantaika sida dikena bebuti enggau pangan diri. Pengerami melah pinang jagin seduai dujung datai ke dua hari dua malam. Au datai ba hari ketiga dia jagin pan sama deka mupuk mulai kediri ngagai Betong Tunggal. Au datai ba Petong Tunggar, sida pen nyambut penatai bala lelaki sida serumah enggau ati ti gaga, kelebih agi ibu menti au indai Jakin empu. Sehari nya, iya nerima menantu utai ti lama udah disampi ke iya ari suba-suba. Au malam nya mega sida ba Petong Tunggal berami baru ga. Tang malam nya, kana tu tadi enda enggau orang berami iya peninga. Iya maya nya deh. Benung bediri ba ujung tanju tau semina ngemata ke orang mayuh ke benung chapuh da ruai. Lebuh ke tepeda ke kana baka nya, nya aya Elium lalu nanya iya, Iya lapa nuan igat enda enggau orang berami din? Eh enda meh aya lembau asai nyawa tu udah bendar ba dinding ambun sehari nya, ku iya nimbal aya nya. Ni bepelalai ke aku igat. Udah tuai aya nuan tu. Nama utai ke ngachau runding nuan uji padah ke aku. Ku Lium nya ngumbuk ngukik tudah kana nya. Berat asai ati kana tu deka nyebut. Tang nya meda aya iya Lium nyudah ulih nyagam ati iya runding iya ka penda pan madah ga iya enti ngagai aya iya Lium. Emm. Maya kami sebuat ke rembus ba menua Rantau Ensurai suba, din aku bisi betemu enggau siku indu ke benama Sunta, anak Pengulu Kanyan. Tang diatu sida iya udah pindah ngagai menua Bukit Lama Malam aya, pia ku Kana madah ngagai aya Elium. Niat ati tu ka ngambi Sunta nya nyadika bini aku laban aku udah bedanji enggau iya tungkah kami sebuat ke ngejang ari Bukit Ambun Malam. Ku Kana nampung jaku iya. Bah nama agi dianti nuan dah igat. Kami bisi enggau nuan kin dah enti nuan deka ngambi endu Sunta ke bini, ku Aya Elium madah ngagai Kana. Kati ka aku lalu bedau madah ka apai seduai indai bekaul enggau niat aku tu daya. Ku Kana nya madah. Ya kapa nuan ngalau gelang lubang angin diberi aku ke nuan nya deh. Tama aja nuan kia lalu datai nuan ba Linur Remang di nuan. Ku Lium madah ngagai Kana. Kati enti aku mai seduai ibu kin seraya ke nemuai ngundang seduai apai enggau indai dah. Ku Kana nya mantai ke penemu iya. Amai ga penemu nuan nya. Pekila meh aku madah ke ibu nuan kitai bela kin. Ku Lium jaku. Enti aku dulu meh nuan ambai, aku tetap datai netap ke semaya danji tua suba. Ko dalam ati Kana bejaku. Au benung Kana nya agi dedegi ba ujung tanju dia. Dinga sida serumah nyau begau deruai din. Kana penelu beguai ngelawa meda nama utai ke udah nyadi. Eh nama utai ke ngasuh begau imbau tu dah? Ku Kana nanya sida ke bisi dia. Eh bini jeli deka beranak, ku siku da nimbar kana. Bala orang kindu ke nemu agi nya tadi sama tama ngagai bilik sida tuai rumah entum. Au sida ke lelaki sama nganti beruai. Nya meh tudah jeli empu da peninga amat enda terenah pendiau agi iya. Amo tai duduk, amo tai angkat ka tudah betati ke bini iya ke deka beranak. Au enda lama ke pemuas iya da. Au dia sida ninga sabak anak mit nyau kelau-kelau ari dalam bilik. Peda udah nya pansut au indai tuai siku. Kati baka bini enggau anak aku ibu? Ku Jeli nanya iya nya. Au seduai sama bela nadai ngawa nuan bulih anak lelaki siku. Ku indai tuai nya nyaut iya. Ni enda naka mega ati tudah Jeli ninga berita nya dah. Iya pen telalu tama ke dalam nyenguk tudah bini enggau anak iya. Sinu ati meda mua bini iya peninga ke baru udah ngadaka anak seduai. Perening iya mua anak seduai iya belai ai mata jeli lalu neritik enda berasai tadi neh laban ke nadai nyangka diri empu nya tadi ke diatu udah nyadi siku apai. Nama nuan Jatan, nuan anak jeli seduai luncha uchu antum seduai lanai. Ku jeli bejaku enggau anak iya. Tuchum aja tudah luncha tadi deh meda ulah laki iya ke gauk amat enggau anak seduai iya. Au nya ngenang ke kana tadi ke ngemai aya iya enggau ibu nya ke nemuai ngagai Lindu Remang. Tumu pagi nya, Lium dani ne, iya lalu nuju dapur ngelawa menti ke benung berapi pagi nya. Wai, kemari Igat Kana bisi madah ngagai aku ka mai tuan nemuai ngagai Linur Remang kin. Kati ku runding nuan? Ku Lium nanya bini nya. Iya kemaya tua ka dibai iya kin deh. Ku menti nya nanya baru. Nyadi ku aku nya sehari tu meh laban igat nya pan bisi pengawa ka diadu ke iya. Pia ku Lium nya madah ngagai menti tadi. Nama pengawa igat nya dawai? Pia ku menti nya ga nanya. Ke meh tua lalu seduai apai enggau indai iya nanya indu ngagai menua Bukit Amun malam din, ku Lium madah. Au bah nganti aku kira dulu ga wai. Ku menti nya nimbal laki. Au nyadi udah nya diom penalu ke ruai. Iya meda kana udah dulu ba tanju pagi nya. Bah udah besimpan nuan igat ibu nuan udah nengkira di bilik din. Tembu iya lagi mupuk kitai tiga. Pia ku lium madah ke kana. Udah iya demalam udah disimpan aku. Mina nganti seduai aja. Pia ku Kana nya nyaut. Benung seduai ke berandau dia jagin enggau bini baru datai ari pendai. Jagin maya tu nyauk tadi peninga lalu nguluka bini iya bebasau. Nama randau seduai dah tumu amai ba tanju ditu? Ku Jagin nanya seraya ngetu dulu. Igat tu ka mai aku enggau indai nuan nemuai ngagai Lindu Remang tambah agi kana tu ka nanya indu ngagai menua Bukit Amun Malam kin, pia ku Lium tu madah ngagai Jagin. Indu siku ni ka ditanya nuan unggar, pia da ku Jagin nya nanya kana. Ingat nuan anak pengulu Kanyan ke benama Sunta suba. Nya meh ka diambi aku ke bini unggar. Tang aku enggai enda mai apai enggau indai aku ari Lindu Rembang din enggai melakang ke orang tuai. Pia ku kana nimbar jagin. Bah nama agi dianti deh aram meh mupuk kitai. Aku ka meh meda rampa menua dua bengkah nya deh. Ku Lunjung madah ke niat iya deka enggau deh ngagai sida tiga nya. Udah sida ke baum tadi dia da sida sama setuju ngelawa menua Lindu Remang dulu sebedau sida nuju menua Bukit Ambun. Au nyadi sida ari Betu Tunggal nya Lium seduai bini iya Menti, Jagin enggau bini iya Dujung sereta Anchum seduai bini iya Simai. Sida mansang kin enda ngena daun lima-limi peninga sekali tu. Tauka nepan kudi api. Tang sida ke nengah gelang lubang angin enggai kana ke diberi Liom suba. Nadai lama engkesap mata aja sida lalu terengkah bemua pintu kuta menua Linur Remang. Kana pen ngasuh jaga pintu nya, pintu kuta nya madah ke penatai iya ngagai apai iya Pengelima Haji Tanjung Dua. Ninga berita ke dibai jaga nya, dia apai kana ngelalu ke penatai sida sebuat. Pengelima aji, tanu dua naka iya chukup pengaga meh meda menyadi enggau ipar iya datai nemuai kia da peninga. Udah nya tadi kana lalu madah meh ngagai apai iya niat iya ti deka ngambi sunta nya nyadi ke bini iya. Dini menua indu nya jang? Ku indai iya Sudan nanya. Din indai ba Bukit Ambun Malam, ku kana nyaut indai iya. Enti nuan udah keran, pegila meh kitai kin. Sehari tu kita belelak dulu. Bemalam dulu ditu, buji kita jarang-jarang ulih nemuai. Ku Indai Kana nya madah ngagai sida. Au nya meh bini Jagin laban ke baru nemuai. Amat tengai badu-badu iya muji pemanah rampa menua Linur Remang. Laban tu udah kena kala bejalai jauh da peninga mindah ari Renyuan Madu. Au kenyau iya ari mit. Jagin tuchum aja meda ulah bini diri baka nya dah. Dujung seduai Simai sama merati ke pengelikun menua nya. Seduai iya chukup gaga ati enti bai laki seduai bejalai ngelantangka ati. Nama aku meda nuan tak runggu pendiau? Ku Pengelima aji nanya ipar iya Liu. Nya mega aku tu benung tusah ati berunding ke baka ni ku aku nulung kami Betong Tunggar ngelaban bala jin ti deka nyerang kiya ila. Ka berapa bulan da agi tinggal tu ka pia ku Liu madah pengirau ati diri. Nya nama main nuan nadai nemu madah ka aku penusah nuan deh adai. Nama ku tu orang bukai ba nuan pia? Ku Pengelima ji nya madah ke Lium. Aku enggai ngenusah ke nuan nika. Tambah agi nuan jauh ari aku pia da ku Lium nimbar. Jauh datai meh aku adi. Anang irau nuan pasal nya. Ila aku enggau bala rayat aku nulung nuan. Badu irau nuan. Pia da ku Pengelima ji nya tadi madah ke Lium. Au ninga saut uhh. Pengelima aji ti munyi nya tadi naka meh pengaga ati Lium ne. Au udah nambah baru ga bala sida ti deka besaup ngelaban bala jin nya ila. Au dipandak ke cherita da peninga pengawa kana ke deka ngambi Sunta nya nyadi ke bini iya pen udah ga mujur seduai Sunta pen udah jadi melaki bini. Pengelima aji pan udah bekelala enggau isan iya Pengulu Kanyan. Temu semua pengawa sida ba menua Bukit Amun Malam, sida pan sama mulai kediri ngagai menua Linur Remang. Aku udah nesau bala rayat aku. Dua hari ida agi kami mupuk ngagai Betong Tunggal nyaup nuan. Nuan anang irau adi, aku tetap datai ba nuan din. Ku Pengelima Haji nya madah ngagai Lium. Au nya alai sida pan mupuk. Au sama mupuk ninggal ke menua Linur Remang. Nyadi tudah kana tu tadi nyu ninggal kediri peninga enda enggau laban iya deka nitih dudi ila nyereta sida apai iya Pengelima Haji. Au ngenang sida tu rumah Empari udah tiga bulan ke ngentak rumah panjai baru enda jauh ari Ngi sida tuai rumah entum ke diatu enggau rumah panjai sida pan udah mega tembu. Kengka rayat tuai rumah Empari ke agi bedau suba nya udah pindah kediri kia magang-magang. Sida begulai nega pengelikun peninga bebaik enggau pangan diri. Dinding kuta sida mega udah digaga besai ke agi nyengkaum ngagai alai rumah panjai sida tuai rumah Empari kin. Au peninjau kena nimpai tadi pan udah ditambah ke agi ngambi ke nyamai agi alai sida meda penatai munsuh datai nyerang ngagai sida iya ila. Au nya alai da peninga kitai bai aku ngetu ba ditu dulu au ba tusun ke 24 tu. Au nganti ku bisi hari au awak ke lantang aku datai baru nampung kitai ke ujung ke adi. Nya alai nya aja ari ku peninga mupuk dulu aku selamat beperindang terima kasih semua.